toka te kei takiwā te kupenga te mātauranga e. Rere atu taku reo ki ngā tihi tapu o te kei takiwā nau mai haere mai. Taranaki maunga heke tonu mai Whanganui e Whakawhiti atu rā ki te ahuriri Ka huranaki nau mai piki mai e Here tau ngā hauku nui tēnā koutou piri tonu mai Te whakaoriori Rangitāne kei aku mana nau mai piri mai rā e. Whai tonu atu i te tuara nui o te rangi hai ata tai toko taki e ngā mana nui tēnā koutou piri mai rā e. Heke tonu rā taku manu ki Porirua, ki Whitireia, whakawhiti atu rā ki te ngiranga mana nui e. Te Whanganui a Tara, te upoko, te ika Māui, tikitiki a Taranga, piri mai rā e. Whakawhiti atu rā i te moana o Raukawakawa ki te tau ihu o te waka o Māui e. Waiharakeke whakatū heke tonu rā Wanaka tāhuna. O Tautahi o te poti tau atu taku manu ki Murihiku e topa rā e. Hoki tonu mai taku manu kōrero ki te mahau o tōku whare wānanga tēnei rā te reo whakahei O te kei takiwā te wānanga o Aotearoa piri mai rā koutou e. Maranga mai rā e kui mā e koro mā ngā mate tāruru o te wā iti nei e. Hoki wairua mai rā ki ngā uri whakaheke o te rā nei e. Kawea mai rā o koutou tini mate karahuihui mai rā ki te papa kia mihia kia tangihia rātou e. Ngā whetū matarau o te pō tae noa mai ki te ao mārama ko koutou rā e ārahi nei i ngā kura momoho o te rā nei e. Tēnā koutou kei ngā kura tongarerewa o Te Wānanga o Aotearoa Piri mai rā ki te paepae o angitū e. Tēnei te aroha e rere arorangi rā ki a koutou e tōngakingaki ana ki te kaupapa e. Kei aku whakatiketike piri mai nau mai rā hiri mai rā e. Rarau mai rā taku manu kōrero ki ngā tohu nui o Tāwhirimātea. Te haumāriri e hono tahi ai tātou Kia whakanui koutou e, whakatau mai rā ku manu kura e. E tipu, e tipu, e tipu te aru i te pū ki te rea ki te pūkenga. Ko te aru i te koronga i te hiringa ki te wānanga. Ko te wānanga o Tāne-nui-ā-rangi o Tāne te wānanga ā-rangi e heke. E heke te mahara ko te mahara i te kaua i runga i te kaua i raro. E ko ōu mahara ruānuku e Tāne matua. Tāwhia tāmaua ki a rua i te pukenga ki a rua i te horahora. Ka pupuke ka hihiri i ōu mahara ki a rua i te wanawana ki a rua matua taketake o Tāne. Oi, ko te hiringa i te mahara ka whakahorotia. Haohao nui, haohao roa ki te pū o te taringa. E ko ngā taringa o Rongomaitahanui, o Rongomaitaharangi, o Tūpae whakarongo wānanga. Oi, whiwhia, oi, rawea, oi, tāmaua. Tāmaua te kura huna hui te mārama hui te ora. Ki tēnei ao, ki te ao tūroa e 2 tau e rēhua, rarau e, rarau. Rānea te rangi e tū nei, rānea te papa e takoto nei. Rānea ngā kāwai kua uiui mai ki tēnei puawaitanga. Tē tangi mai a te manu nei a te kō, kō, korimako i te ata tū, tū, ka takatū. Ka takatū ki tēnei uiuinga tātou, ki te atamira e tū nei, kei ngā tauira, kei ngā whānau, kei ngā kaiako, tēnā koutou, tēnā koutou. On behalf of Te Wānanga o Aotearoa and Tū Matakahuki ki Te Kei Takiwā, would like to welcome our tauira to graduation 2022. 2021 has been a uniquely difficult year. You have managed online delivery, other disruptions, and you've still been able to continue your study with your whānau, and you're here today. For some of you, this is the first time that you have graduated with Te Wānanga o Aotearoa. For others, this may be another opportunity for you in your learning. But definitely, it is the first time for Te Kei Takiwā for online graduation, of which we bring to you today. E ngā whānau, ehara taku toa i te toa takitahi, engari he toa takitini takimanoe. To those of you who support and have supported your whānau during wānanga, during noho, taking care of whānau and family and tamariki, we'd like to thank you and on behalf of Te Wānanga o Aotearoa, tēnei mātou e mihi. Otirā, tēnei mihi ki a koutou kei ngā kaiako, koutou e poipoi, koutou e taunaki i ngā tauira. At this time, on behalf of Tūmatakahuki, we would like to acknowledge our kaiako and those who have taught tirelessly and have adapted and adopted the new way of learning during the pandemic. Koutou kei ngā pouako, tēnei mātou katoa e mihi ana. Otirā, ko aku kupu whakamutunga ki a koutou, kei ngā ika a iro, otirā, ngā pia, ngā tauira ka puta i te rangi nei, i tā koutou puāwaitanga. And lastly, just like to acknowledge again to our tauira who are graduating today, who are celebrating today, we at Te Wānanga o Aotearoa, Te Kei Takiwā, celebrate with you. Turuturu o i te waka maua kia tīna, tīna, ui e, tāiki e. E hōnore, e korōria, maungarongo ki te whenua. Whakaaro mārie ki ngā tāngata. Tēnā koutou katoa. He mihi tēnei ki a koutou ngā ākonga kua tae atu ki te tihi o te maunga mātauranga. Ka mau te wehi ki a koutou. One of the things I loved most about working for Te Wānanga o Aotearoa is our graduation ceremonies, where we get to celebrate your success alongside your whānau and friends, even in a virtual environment like today. We are saddened that we can't celebrate in person, but we are doing whatever we can to contribute to the continued safety of our communities across the motu. Graduation is a special occasion and something you should take immense pride in. You've worked hard and deserve to celebrate your achievement, particularly with the challenges you've faced in the last year. Graduation is also a time to reflect on the work that you have done, acknowledge those who have helped and supported you along the way, and to consider how you will use your skills to build a better future for you, your whānau, and your communities. At Te Wānanga o Aotearoa, we consider the dedication and aroha shown by our kaiako to be a key factor that sets us apart from other education providers, and I acknowledge their work today. Your success is their success. Ka nui te mihi ki tēnā, ki tēnā o koutou. We also believe in our vision of whānau transformation through education, and today you make that vision a reality. Our tauira are at the centre of everything we do, and even though for some of you, your journey with us ends today, you will always be part of Te Wānanga Aotearoa whānau. Your success today will create opportunities for more learning, and I encourage you to embrace those with open arms. We have loved having you study with us and encourage you to consider other learning opportunities that we provide, either for yourself or for others. Help spread the word. Again, I congratulate you on your success and acknowledge the faith you have shown in Te Wānanga o Aotearoa. Ka mutu noa iho aku kōrero mō tēnei wā ki a koutou, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai tātou katoa. Papaki kau ana ngā tai o aroha, rere nei te au o whakamanawa i te moana nui o te ngākau, ki tēnā taiwhanga, ki tēnā kōanga wai, ki a koutou e ngā maunga whakahī, e ngā awa whakatere taniwha, tēnā rā koutou katoa. It is my absolute privilege to acknowledge and welcome you all to today's unique graduation ceremony and to offer my sincere congratulations to you and your whānau on your graduation from Te Wānanga o Aotearoa. As the chair of Te Mana Whakahaere, I take great pride in each and every one of you and the very real changes many of you have made in your lives. You are the embodiment of our vision of whānau transformation through education and our mission of tauira success. This last year has been challenging for us all, but your success today reflects the resilience you have shown in overcoming obstacles and puts you in good stead to face future challenges and to realise future opportunities. Ka nui te mihi ki a koutou. COVID-19 continues to be a significant issue for us all, and at Te Wānanga Aotearoa, we are regularly reviewing what we do and how we do it to ensure our tauira continue to receive an education rich in mātauranga Māori, whether kanohi ki te kanohi or in an online environment. Today is about you and acknowledging the confidence that you have in yourself and in your ability to design your own future with us in support. We at Te Wānanga Aotearoa feel very privileged to be a part of your journey and to provide you with the skills and experience through education to move forward with greater confidence in your lives. Well done to you all, and again, my warmest congratulations and have a wonderful day. This celebration is yours. It now gives me great pleasure to read the following oath. I te mana kei runga i au mai i te kaunihera, arā, mai i te mana whakahaere o Te Wānanga o Aotearoa me te whakatau a te kaunihera ka tū tēnei ko Vanessa Eparaima, te hemana o te mana whakahaere, ka whakawhiwhi atu i ngā tohu ki ngā tauira kua eke i a rātou ngā paearu o tēnei wānanga. By the authority vested in me by the Council, Te Mana Whakahaere, of Te Wānanga o Aotearoa, and by resolution of Council, I, Vanessa Eparaima, Chair of Te Mana Whakahaere, award the diplomas and certificates dated to those who have satisfied the requirements of this wānanga. Please honour our graduates with your applause. Te Papa-i-ōia, Palmerston North. Ako ki te kāinga, Home Based Learning. Certificate in Papa Reo Level 1. Kaitiaki, Kagan Nottle, Sue Hudson, Fiona Mason and Patricia Tepania. Anita Joyce, Cindy Lee Hawkins, Claire Vivian Greer, Franco Vicarino, Helen Van den End, Jeanette Craigie, Judith O'Keefe, Kate Price, Marama Dean, Michael Price, Nicole Faleali, Sasha Malkin, Sandra Durston, Cherie Power, Shiho Tamura, Takayuki Moriyama, Taylor Bold. Certificate in Personal Financial Capability Papa Whairawa, Level 2, Kaitiaki, Kagan Nottle, Sue Hudson and Patricia Tepania. Aroha Marie Cassidy, Casey McLean, Donna Skies, Kelly Bishop, Lucy Karaitiana Harmon, Marina Forsyth, Peter McLean, Ro Gavidi, Shakira Hewson, Shiloh Haitana, Tauwha Ikahihifo, Taylor Parker, Waimarie Fouolo, Certificate in Māori Business and Management, Manaora, Level 3. Kaitiaki, Kagan Nottle, Sue Hudson and Patricia Tepania. Ākina Hosi, Alfreda Edwards, Erena Thompson, Lani Rore, Tania Marie Adams, Tanika Howe, Tu Matthews. Certificate in Tikanga He Papa Tikanga Level 3. Kaitiaki, Kagan Nottle, Sue Hudson and Patricia Tepania. Adrian McLaughlin, Alan Birch, Amanda Tiller, Angeline Ireland, Anthony Brown, Ashley Hunter, Barbara Pratt, Belinda Lee Jorgensen, Bobby Dobbins, Brenda Scott, Cameron Gray, Carl Waitoa, Charmaine Arkell, Siobhan Mayer, Claire Lander, Dawn McKenzie, Deborah Radley, Diana Cruz, Donna Knight, Elizabeth McCall, Fresna Desai, Fleur Hardman, Gillian Flower, Gwen Zitterstein, Heather McLaughlin, Heidi Hare, Hilary Allen, Islay McLeod, Jane Hill, Jennifer Hanson, John Barrick, Joseph Nelly, Kathleen McMahon, Keely Riwai Couch, Kelly Lunham, Kieran Ellis, Kevin Cooper, Laura Reimer, Lisa Archer, Marika Fricker, Matthew Bell, Melissa Thake, Nathan Riwai Couch, Nicole Faleali, Odette Forey, Raymond Lightband, Richard Forder, Roseanne Wilson, Ryan Collins, Sarah Ackroyd, Shirley Tahuri, Tania Simpson, Tania Sherbourne, Valerie Reville, William Lander, Isatis Krakowski. Certificate in Tikanga, He Tikanga Whakaaro, Level 4. Kaitiaki, Kagan Nuttall, Sue Hudson and Patricia Tepania. Brian Iwikau, Carolyn Fulton, Delaney Rakatairi, Emma Curry, Kayleen Duffel, Lisa Dyes, Melanie Morris, Naomi Kumikaro, Natasha Van Gulik, Pauline McEwen. Te Ara Whānui, Business, Certificate in Smart Steps to Business, Level 3. Kaiako, Daniel Hita. Makiroa Leota, Rebecca Craig, Roshana Webby, Samir Lomachi, Samu Malu, Stephen Bissell, Teresa Ensor, Tony Mason Kaipuke. Certificate in Money Management Level 3, Kaiako Daniel Hita, Abigail Gordon, Akina Hoshi, Angela Hart, Brian Hill, Carolyn Dunn, Casey Stark, Chanel Tupper, Chelsea Riddiford, Danielle Parker, David Spencer, Girhajing Sivalingam, Jay Lee Anna Seabrook, Jesse Maruera, Kirsty Kaihau, Mariel Nagos, Michael Walker, Miriam Thompson, Natasha Taipa, Nicole Tuhiwai, Norma Jean Martin, Norton Maihi, Renee Clark, Rosalie Downer, Roshana Webby, Ruth Carlton, Samantha Xiong, Teresa Ensor, Tony Albert, Tyson Stretch, Vicky Hill. Te Reo Rangatira Māori Language, Te Ara Reo Māori He Pīka Pao Level 2. Kaiako Kiritiana Hautapu Fonotoi. Kaiāwhina Tegan Hautapu. Arana Hillman. Arapeta Raukawa Ngātai. Areita Anderson. Brianne Pūhipi. Carlos Vaenga. Cheryl Mareikura. Davira Losefa. Diana Paul. Denise Lindsay. Jeffrey Dixon. Helena Judd. Jacqueline Foss. Jasmine Aumua. Jason Holbert. Jessica McCullum. Jodie Hare. Julie Rob O'Connell. Chrissy Rubin. Kylie Te Au. Lily Webster Adams. Mahonri Owen. Martin Manawatu. Melissa Poutu. Nikita Carl. Paula Whenuaroa. Pauline Frings. Priscilla Beanie. Raywin Eden. Rosemary Walker. Ruby Lee Owen. Sarah Kuhi. Shayna Austin. Sheridan McKinnon. Sonia Dixon. Sophia Paloto. Tammy Heap. Tania Leslie. Zara Beckinsale. Te Ara Reo Māori He Pīka Pao Level 2. Kaiako Te Rangimārie Collins. Kaiāwhina Kelly Nuku. Anna Garnett. Aries Pearson. Avea Lise Adams. Bruce Kane. Cameron Milham. Charmaine Allen. Crystal Hillman. Dane Bullock. Eva Ngalolina Tufa. Hamiora Toia. Helen Green. Helen Vandenend. Holly Cameron. Isabel Berry. Isabel Baker. James Karodia. Joanne Gurgelite. Johanna Stevens. Carlina Newman. Catherine Jessen Moore. Katie Peters. Katrina Koko. Casey Marsh. Kiri Nowakowski. Lacey Harris. Lawrence Erihe. Lorraine Cook. Mariah Waiwiri. Marie O'Neill. Mika Marsden. Nicole Maindonald. Nonofo Motsatsi. O'Sheen Faulkner. Rebecca Bell. Reuben Stewart. Shafiqua Mohammed Kahur. Sheldon Barber Highland. Vaughan Edwards, William Hakaraia. Te Ara Reo Māori He Pīkarere Level 4 Kaiako Leanne Kereoma Kaiāwhina Sequoia Haitana Claire Rowe Deborah Kennedy Dicey Cribb Denise Senior Doreen Paul Ebony Maaka Eloise Gillings Graham Vickers Heather Taylor Jacqueline Haitana Janelle Kiriona, Jessica McPherson, Joanne Lark, Jocelyn Smiley, John Pawson, Joshua Hearn, Kitty Juretson, Kristen Bradshaw, Lance Rowe, LeBon Wilson, Leon Griffiths, Malik Pekepo Tangaroa, Michaela Eastwood, Natalie De Vries, Ngaire Underwood, Oliver Bailey, Paul Smiley, Phyllis Fitzgerald, Raven Mansell, Reremoana Hokianga, Rianne Furman, Rianne Todd, Robin Verdonk, Ronan Tua, Selena Kane Hauraki, Charlena Main Durston, Stephen Curnow, Suzanne Hepi, Tania Crawford, Teia Amoroa, Te Kohekohe Shortland, Te Rina Gin, Wendy Morgan, Zavana Donnelly. Te Pūtaketanga o te Reo Level 4, Kaiako Rex Paraku, Anthony Greig, Aroha Pōmana, Hayley Wikeepa, Jennifer Anderson, John Roestenberg, Kahurangi Hapi Tangaroa, Crystal Trinder, Leighton Lowe, Leandra Wētere, Marlene Hapi Tangaroa, Melissa Ann Greig, Ngāwari Matthews Carr, O'Shea Maihi, Pauline Seymour, Rhys Mohi, Simon George, Teira Eparaima, Te Pīwa Bullock. Te rōnakitanga ki te reo kairangi, Level 5. Kaiako, Sandra Whaanga, Awarangi Nicholls, Hayley Kōmene, Hiraani Winnie Kree, Jessica Matthews, Justine Paranihi, Kelly Nuku, Kiriana Stirling, Natalie Strickland, Rīpeka Matthews, Rauiti Everett, Samuel Demody, Taihore Mataki, Waimarie Stirling. Te Aupikitanga ki te Reo Kairangi, Level 6, Kaiako Peter Savage, Henry Whitaker, Ian Scott, Jamaica Anderson, Joanne Rata, Jordan Bingham, Laura Hurley, Mereana Tume McGuckin, Sarah Paewai, Shelley Caffell, Shelley Paewai, Te Angihau Williams, Terry Te Tau. Toi, Māori and Indigenous Arts, Kāwai Raupapa, Certificate in Māori and Indigenous Art, Mau Rākau, Level 4, Kaiako Te Utanga Tautuhi, Arapera Tapiata, Gwena Finnegan, Jade Rāpata, Leon Tahana, Penehoa Metua Mate, Tina Blake Ponga, Tomoko Wara McDonald, Yasmin Heretini. Kāwai Raupapa Certificate in Māori and Indigenous Art Whakairo, Level 4, Kaiako, Glenn Hauraki, Daniel Dellow, David Newell, Jack Brooking, Joshua Kaio, Mahaki Akauola, Rick Pragnell, Roland Damond, Te Kāmaka Manuel. Kāwai Raupapa Certificate in Māori and Indigenous Art, Raranga, Level 4, Kaiako Brenda Tūta, Sharia Moore Holland, Dale Phillips Tuivanga, Diane Conway, Christy Whitaker, Lena Gregory, Miho Ota, Moana Tipene, Nicolette Denning. Toi Pai Matua, Diploma in Māori and Indigenous Art, Whakairo, Level 5, Kaiako Glenn Hauraki, Adrian Whareaitu, Caleb Curran, Nicholas Komene, Noel Hilliard, Shane Preston, Stephen Waihi. Toi Pai Matua, Diploma in Māori and Indigenous Art, Raranga, Level 5, Kaiako Brenda Tuuta. Bronwyn Ferry, Claudia Hughes, Irina Jury, Tracy Roberts, Vanya Kress. Maunga Kura Toi, Bachelor of Māori and Indigenous Art, Raranga, Level 7. Kaiako, Adrian Spratt. Lee Sua, Shelley-Ann Woodman, Te Aroha Te Kanawa Maxwell, Vicky Tāwhai. Rātonga Pāpori, Social Services. Manaaki Tāngata, Certificate in Bicultural Social Services, Level 4. Kaiako, Stacey Roloff, Bruce Te Rangi, Erina Tohiariki, Gregory Matthews, Harmony Rātana, Leanne Reihana, Leilani Parkinson, Leela Wade, Lisa Ngātaki, Margaret Tansley, Marie Briggs, Marlene Duff, Pānia Boyd, Rebecca Ormsby, Samantha Compton, Te Ara Te Kura Te Atua McLeod Bennett. Tū Te Kakenga Pauli. Ngā Poutoko Whakaaraara Oranga, Bachelor of Bicultural Social Work Level 7, Kaiako, Renu Sisodia, Ashley Ormsby, Beverly Darlow, Brylie Warner, Kamla Moonsamy, Karen Pritchard, Kura Rātana, Rochelle Te Huia, Chanel May Thompson, Stevie Minns, Zanetra Pukepō Wallace. Kaitiakitanga, Postgraduate Diploma in Bicultural Professional Supervision Level 8. Kaiako, Lewis Stevens and Tania Riwai. Ashley Te Whare, Bonnie Matehaere, Erica Warren, Hannah Wakwalala, Holly Daya, Jessie Edwards, Joanne Webster Wehipeihana, Carole Pere Veal, Kim Heruini, Lisa Tangaloa, May Cluley, Ngaroma Holland, Paiana Whaanga, Rafella Rogers Dennison, Renee Smith, Renee Pere, Ruth Monday, Sarah Tepania, Victoria Wilton. Ngāmotu. Ngāmotu, Te Ara Whānui Business, Certificate in Money Management Level 3, Kaiako, Nikki Faulkner, Anne Wood, Anne Sully Marias, Carla Reid, Corrie Pace, Crystal Hoskin, Hayley Wetere, Hazel Rogers, Jordan Hiri, Kelly Hemingway, Mary Coombs, Nerily Diamond, Samantha Reynolds, Savannah Brown, Sharon Niwa, Te Ara Pounamu Iwiko, Teresa Batchelor. Certificate in Small Business and Project Management, Level 4. Kaiako, Nikki Faulkner. Donna Ponga, Felicity Wilson. Jonathan Brooking, Kirsty Ware. Raphael Lopez, Raymond Ponga, Simon James, Tape Taula, Taylor Willits, Teresa Julian, Hauora, Health and Fitness, Certificate in Rongoā, Level 4, Kaiako, Naumai Williams, Anna Davis, Martha Turia White, Carly Ibista, Ngā Iwi Kau, Taylor Manu, Janelle Rogers, Jodie-Ann Prime, Joy Marino, Calvin Kara, Marco Ann de Brug, Pania Kake, Paula Cronin, Peter Lorne, Sam Williams, Shona Glentworth, Tama Blackburn, Tania Piki, Vivian Oakes. Te Reo Rangatira, Māori Language, Te Ara Reo Māori, He Pī Ka Pao, Level 2. Kaiako, Kainen Pauro, Kaiāwhina, Sobrani Ngarin. Andre Southorn, Andrew Matuku, Bernadine Munro, Cullum Williamson, Charles Hunt, Charles Walters, Charlotte Matthews, Diana Te Pou Konui, David Hunt, David Bryant, Francis Elchin, Gail Simpson, Georgina Hunger, Hani Komene, Jamie Te Pou Konui, Jasmine King, Jessica Knight, Jim Avers, Catherine Sergison, Kayla Pritchard, Kim Foley, Kylie Hunt, Leonie Soul, Laurie Pullen, Marie Seymour, Mātere Kōnia, Megan Corrin, Natalie Dent, Natalie O'Donnell, Nathaniel Benefield, Ngaere Hill, Ngātoro-i-rangi Epiha Nētana, Nicholas Rowe, Nu Nabiha Kamarudin, Oliver Luthart, Ruth Cohen, Said Sad, Samantha Mahy, Shona Conroy, Sonia Slinger, Sonia Taylor, Thea Āwitu, Vivian Campbell, Winekerei Tāpara. Te Ara Reo Māori, He Pīkapao, Level 2, Kaiako Mirihana Patu, Kaiāwhina Subrani Ngarin, Aileen Spice, Ana Zangaro Lamy, Anita Luxton, Anne Dawson, Carmen Amai, Cassie Hart, Catherine Newton, Catherine Shetty, Diane Elder, Ella-Lane Sanderson, Emma Kalin, Gloria Hoffmans, Jaquita Ahu, Jamie Poor, Jeremy Brophy, Jonathan Spencer, Catherine Gulliver, Katie Walsh, Kim Chauvin, Kyla Caldwell, Lehigh Te Awa, Maire Lander, Mariah Stevens, Maker Watson Burrows, Morena Shute, Murray Dixon, Natalie Bedwell Curtis, Nikki Farquhar, Penelope Wood, Peter Marr, Philip Barron, Rebecca Ahwetu, Ruth Franklin, Sadie Koha, Selena Kettle, Shane Tūtauha, Charlene Maddox, Sophie Carter, Tania Niwa, Tracy Harris, Wendy Foster. Te Ara Reo Māori, He Pīkarere, Level 4. Kaiako, Cheryl Tepu, Kaiāwhina, Gareth Kaui. Approva Casture, Beverly Gibson, Bianca Archibald, Briley Flutie, Cameron Moriarty, Charmaine Lycles, Cheryl Clark, Eileen Hall, Elizabeth Cannell, Emily Page, Hamada Aleleimai, Heather Lofthouse, Jeff Silver, John Curtis Wright, Julie Harkness, Carl Ruakere, Kylie Gunn, Lisa Power, Margaret Bullen, Mary Reeve, Meryl Ashworth, Monica Peka, Nicola Nielsen, Patricia Shivers, Paula Anderson, Phoebe Phillips, Priscilla Henry McDonald, Rebecca Atkins, Rewi Pānoho, Rhonda Vanstone, Roseanne Donovan, Roxanne Cashin, Sarah Mako, Sarah Cohen, Cheryl Lycles, Sonia Ngaia, Sophie Parker, Taimana Wiwarena, Thomas Winitana, Tiana Reihana, Trudy Taipa, Virginia Jost, Jarvain Rāwiri. Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi Level 5, Kaiako Reiana Rīmene, Alison Hemara Waanui, Arapeta Nikora, Aroha Harris, Casey Haverkamp, Charlotte Andrews, Courtney Heline, Donna McLeod, Elijah Short, Emma Loader, John Manu, Letitia Haukamo, Mitchell Crosswell, Nathan Mansell, Nicola Clark, Philip Hoskin, Peter Kay, Rachel McCalman, Rawinia Ngohe, Susanna Williams, Talia Rangiwānanga, Te Aroha Tīmoti, Timothy Peterson. Te Aupikitanga ki te Reo Kairangi Level 6, Kaiako Tīngo Ngaia, Cathy Probyn, Christopher Tai Ngāhue, Dallas Watson, Darren Short, Alan Hall, Erin Lucas, Hōhapata Maruera, Ko Te Manu Hūhū Paraone, Lena Rolleston, Marianne Sherman, Moana Te Waaka, Rosemary Peterson, Taimus Ritai, Thandi Tipene. Toi, Māori and Indigenous Arts, Kāwai Raupapa Certificate in Māori and Indigenous Art, Rāranga. Level 4. Kaiako Kim Kahu, Debbie Robinson, Frances Herman, Hayley Paki, Hene Te Kōai Kilger, Jareen Leng, Leona Walker, Margaret Edwards, Meride Minhinnick, Michelle Yaxley, Natasha Hutchison, Patricia Coles, Robin Mead, Veronica Kay, Yumi Iwasaki. Toi Pai Matua Diploma in Māori and Indigenous Art, Rāranga Level 5. Kaiako Joanne Ngaia, Catherine Taiapa, Delwyn Bunting, Christy Lee McCulloch, Leonie Hond, Lisa Sawtell, Marguerite Sawtell, Patricia Barber, Shane Warren. Whanganui. Whanganui, Te Aroānui, Business. Certificate in Money Management Level 3. Kaiako, Daniel Harding. Catherine Dimes, Joanne Linda, Lorraine Tapa. Ratonga Pāpori, Social Services, Manaaki Tāngata, Certificate in Bicultural Social Services Level 4, Kaiako, Karanga Morgan. Adam Mūra'i, Arona Vaitoru, Deborah Sherrington, Jane Waitford, Menehira, Carmelita Āhoi, Louisa Lukutabua, Patrice Oliver, Richard Fa'aviti, Robert Blake, Te Rangimārie Te Ruhirangi, Te Ara Reo Māori He Pī Ka Pao, Level 2, Kaiako Mārama Pai Simon Stark, Kaiāwhina Linnea Simon, Ainsley Brunton, Amy Hina, Benjamin Ngait, Brooke Taurua, Christopher Kelly, Cindy Rameka, Dale Cobb, Elizabeth DeVeg, Alamein Kendraka, Faith McLaughlin, Felicity Nepia, Gabriella Lornica, Gaylene Downing, Glenn Osborne, Grace Porter, Gregory Mulligan, Harasa Hepi, Hannah Salmon, Huki Bishop Williams, Jasmine Nahora, Joanne Voice, Karen Sutcliffe, Karen Hiri, Catherine Kelly, Kelly Coxhead, Kevin Edmonds, Kira Muldoon, Leaf Pākai, Letitia Terry, Lisa Pīrere, Madhu Chandran, Mahirini Whale, Maria Kātene, Melanie Cole, Miata Davis, Nina Robb, Paula Dobson, Philip Pātea, Rachel Pūru, Rani Stigsdottir, Rebecca Albister, Ricky Winiata, Sarah Pākai, Sarah Stoop, Shane Pīrere, Sharon Steer, Shanara Nemani, Sonia Loveridge, Suzanne Stevenson, Talo Tusitusi Esera, Te Manihira Pirikahu, Vana Shershahandran, Waru Panapa. Te Ara Reo Māori He Pīkapao Level 2, Kaiako Luke Wanarere, Kaiāwhina Linnea Simon, Abel Takiari, Alice Green, Anna Young, Anique Pati, Catherine Taylor, Christine Raymond, Claire Barrett, Clinton Thompson, Corey Julius, David Fletcher, Whawanginga Ching, Gabrielle Downs, Gary Marsh, Georgina Burke, Hilary Nicol, Javina Hopkins, Jerome Nahuna, Jessica Wooler, Joel Martin, John Borberg, Katie Turner, Katie Thomas, Kellyanne Broughton, Kimberly Carddock, Levi Wicks, Lois Highland, Lola Roberts, Lucille Old, Madison Trevis, Mark Hindmarsh, Melanie Van der Aar, Mere Tua, Miles Guy, Naira Hika, Naima Tita, Philip Leota, Raywin Ponga, Reo Munn, Ruben Moana, Robert Rendell, Sherry Lee Spencer, Shona Buchanan, Suk Ewing, Stephanie Black, Tama Ferry, Willamine Kerei. Te Ara Reo Māori He Pīkarere, Level 4, Kaiako Marama Wanarere, Kaiāwhina Jason Herewini, Alexandra Rogers, Alexandra Ferrity, Brett Halbert, Brigham Anderson, Catherine Kilmister, Chantal Hepi, Cindy Parani'i, Connor Pauro, Cynthia Penetito, Dana Blackburn, Dion Brownlee, Donna Doherty, Edna Robb, Emma Paki, Evelyn Harris, Gail Glaister, Hiria Te Paki, Janice Kātene, John McMenamin, Janella McLean, Katarina Hemi Mason, Kathleen McMenamin, Leon Mason, Lisa Martin, Mark Mitchell, Michael Hemsley, Michael Dunleavy, Michael Coles, Paraone Chadwick, Parekōhatu Davis, Patrick Monaghan, Poppy Hayward, Porches Masters, Robert Brownlee, Ross Pui, Sarah Kilmster, Tanitani Mitchell, Tennille Mūra'i, Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi, Level 5, Kaiako, Katrina Hawira, Abraham Hepi, Anna Reti, Cameron Ryan, Cheryl Rogers, Emma Morris, Erina Phillips, Ike Kātene, Kirianne Rangi, Lee McKay, Lillian Luang, Maria Scarletti, Marsh Thompson, Maureen Thomas, Peter Rogers, Rāmona Wānoa, Rona Vakois, Roslyn Armstrong, Stephanie Andrews, Stephen Aue, Te Pahunga Davis, Teresa Cooper. Te Aupikitanga ki te Reo Kairangi, Level 6, Kaiako, Whatahoro Fox Cribb, Gaylene Tiatia, Hepi Tureiti Ferris Bretherton, Katrina Taura, Kelly Harrison, Kaylee Osborne, Manahi Cribb, Miriama Cribb, Nau Mai Kairimu, Ngahiraka Ruawai Hamilton, Rīpeka Coraline, Menehira McLeod, Zena Green. Toi, Māori and Indigenous Arts, Toi Pae Matua Diploma in Māori and Indigenous Art, Raranga, Level 5. Kaiako, Trina Taurua, Diane Coleman, Elizabeth Harrison, Jennifer Spence, Katrina Thompson, Kaylee Pari, Madeline Moore, Shirley Hastings, Taylor Furman, Vanessa Spence. Ahuriri Napier, Ako ki te kāinga, Home Based Learning. Certificate in Papa Reo Level 1. Kaitiaki Rex Kapua. Amber Taipiha, Amy Lee, Awhina Carlson, Bianca Brooking, Charlotte Chapman, Christine Monaghan, Crystal Peebles, Davina Wainohu, Elizabeth Trotter, Hannah Duplessis, Hilary Sy, Joanna Schinkel, Juan Duplessis, Judith Aitken, Julia Burer, Karen Neal, Kiriana O'Reilly, Michael Bracken, Michelle Hugo, Mihiterina Sorensen, Olivia Taylor, Raywin Newcomb, Rizwana Latif, Shannon Drury, Tanya Dupree, Tennille Moorcock Pere. Certificate in Personal Financial Capability Papa Whairawa Level 2. Kaitiaki Rex Kapua. David Mataira. Francis Toheriri. Horiana Williams. Lorena Heremaia. Lilia Wakefield. Michelle Frey. Natasha Harris. Pānia Haronga. Sarah Tāwhai. Certificate in Tikanga, He Papa Tikanga, Level 3. Kaitiaki Rex Kapua. Imelda Hunuhunu. Alicia Scott. Amy Stevens. Anita O'Donoghue. Anna Horgan. Anthony McCann. Caitlin Lysa. Carly Sims. Carol Krupa. Charlotte Price. Elizabeth Opay. Ellen Webber. Francine Rose. Jamie Kātene Taingāhue. Jan Lowes. Jasmine Oppett. Jennifer Kyle. John Graham. Julie Crook. Kate Henderson, Kate Painter, Kalani Gallagher, Christy Lee Lloyd, Liana Williams, Letitia Hensman, Lucy McDavitt, Michelle Berry, Monique Samuels, Natasha Patterson, Pamela McCullough, Pamela McCann, Paris Te Hai, Philippa McKay, Rachel Hayden, Renate Apiti, Renee Sofrix, Robin McCann, Roslyn Bartosh, Russell Cooper, Sarah Wilson, Sarah Shaw, Stephanie Holmes, Tania Kiwara, Te Amokura Griggs. Certificate in Tikanga, He Tikanga Whakaaro, Level 4, Kaitiaki Rex Kapua, Cherie Ormond, Joanna Cunningham, Joanna Hutchinson, Leah Setford, Maria Roberts, Renee Bennett, Tracy Patterson. Hauora, Health and Fitness, Certificate in Rongoā, Level 4, Kaiako Jessica McGregor, Amber Whaitiri, Awhina Kumeroa, Dorothy Ferguson, Helen Rohan, Hepera Tupe, Joseph Kelly, Mārama Te Kōwhai, Marina Ngātai, Natasha Walker, Rana Tahau, Staff Timu, Susan Sullivan, Teresa Vercoe, Te Reo Rangatira Māori Language, Te Ara Reo Māori He Pīkapao Level 2, Kaiako Hinengāropo, Sarah Lilburn, Kaiāwhina Crystal Nikora, Annabelle McFarlane, Anthony Purston, Ashley Purston, Bronson Tahoe, Chelsea Hay, Christopher Chand, Dawn Butler, Denise Sewell, Emily Hauraki, Heather Bell, Julia Johnson, Carly Kemp, Kelly Marsh, Kirsten Wise, Peter McGeosh, Ray Stafford, Tessa Williams, Vicky Liddington, Vicky Kitchen, Wendy Gray. Te Ara Reo Māori He Pī Ka Rere Level 4 Kaiako PC Crawford Kaiāwhina Reremoana Stanley Angela Hardy Byron Gray Coral Taurima Dejan Privalovic Henemata Solomon John Montgomery John McDowell Jonte Wilson McGee Kerry Leanne Leah Kahukura Lillian Kahukura Maria Martin Maria Munoz Nicole Montgomery Sandra Lowlin Hunt Sven Henriksen Tessa Rowlandson Zane Hohepa Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi Level 5 Kaiako Denise Keelan Anne McGuire Crystal Nikora Diana Cram Elizabeth Maloney Georgia McCarty Joanna Gray Judith Robertson Catherine Charlton Jones Leslie Makene Lorna Kippenberger Luke Tihema Marianne Hollis Michaela Baker Naomi Collins Tertia Whitcomb Tipene Cottrell. Heretaunga Hastings. Heretaunga Hastings, Te Ara Whānui, Business. Certificate in Small Business and Project Management, Level 4. Kaiako, Rāwiri Winiata. Christelle Westhuizen. Huia Te Kanawa. Katrina May. Kevin O'Connell. Ngan Din. Pei Chun Chang. Suzanne Routh Ross. Yvonne Abraham. Ratonga Pāpori, Social Services. Manaaki Tāngata, Certificate in Bicultural Social Services Level 4. Kaiako Joanne Rosenditch. Abigail Sims. Atareta Tāmaku Paia. Fern Harmer. Hinemoa Collier. Chloe Collier. Marlene Grievous. Nikora Fitzgerald. Te Reo Rangatira, Māori Language. Te Ara Reo Māori, He Pī Ka Pao, Level 2. Kaiako, Mātina Clark. Kaiāwhina, Sarah Lilburn. Aaron Pōhatu. Agnes Taylor. Angelo Brown. Anne Jeskins. Austina Watson. Barbara Pōmana. Brenda Herbert. Brooklyn Egan. Christopher Whittington. Diane Romans. Elizabeth Kokaua Mako. Erica Collier. Gay Speeden. Heather Balsaman. Honey Pūriri. Joseph Tōnihi. Julie Hart. Kim Stewart. Lewis Cherrington. Mary Brooker. Melody Diamond. Michelle Stevens. Michelle Horn. Nika Okunta. Renee Makia. Ryan Watene. Sarah Eagle. Sharon Rimmer. Sydney Diamond. Simone Moke. Sione Kite. Sol Sadler. Stephanie Stewart. Cedric Newland. Tamiti Mete. Valence Chadwick. Verdon Solomon. Wikitoria Puhia. Te Ara Reo Māori He Pīka Pao Level 2. Kaiako Hinengāropo Sarah Lilburn. Kaiāwhina Sarah Lilburn, Crystal Nikora. Adam Tōnihi, Althea Nepia, Amber Moriarty, Bridget Murphy, Cheryl Hawea, Hannah Foley, Jan Kemp, Jodie Waaka, Joshua Te Wini Wairama, Karen Bouche, Kate Wilson, Luana McKee Warner, Maria Hamilton, Matthew Johnston, Mere McNaughton, Naomi Thorne, Tanya Baker, Terry Bird, Tracy Davis, Valerie Danes, Valerie Thorne, Vicky van der Meulen, Te Ara Reo Māori He Pīkarere, Level 4, Kaiako PC Crawford, Kaiāwhina Reremoana Stanley, Alexander Lyons, Ana Galvin, Ashley Shepherd, Atawhai Tuki, Catalina Nicholson, Christina Marshall, Alicia Scott, Irene O'Connell, Jared Tawharu, Javiera Karian, Lance Tupaia, Nikki Epps, Pauline Gray, Penu Hori, Rosanna Dawson Hughes, Serene Morrell, Sharon Blackburn, Cher Jefferson, Tanisha Pūriri Suaū, Te Arohanui Tīhema, Vicky Netlingham. Te Pūtaketanga o te Reo Level 4, Kaiako Rāpai Te Hau, Chrissy Coromandel Timu. Deborah Scott, Hareen Barlow Bartlett, Hineira Sherrington, Jennifer Anderson, Kahurangi Sherrington, Kelly Williams, Kim Cross, Mariah Rees, Melanie Leach, Nicola Rees, Patrick Anderson, Romy Goodfellow, Sandy Speedon, Tracy Fitzgibbon. Te rōnakitanga ki te reo kairangi, Level 5. Kaiako, Irina Toi Bryant. Āwhina English, Barbara Wano. Donna O'Dowd. Herena Pētera. Jani Tai Te Whaiiti. Katrina Iwikau Forgie. Calvin Almers. Kiriana McKee. Linda Grant. Mākere Phillips. Puti Ferguson. Ripeka Ormsby. This posthumous certificate is awarded to Leonie Sane Olsen. Toi, Māori and Indigenous Arts. Kāwai Raupapa, Certificate in Māori and Indigenous Art, Rauangi, Level 4. Kaiako, Will Ray Price. Beverly Kemp Harmer. Bruce Raharuhi. Janet Puna Spooner. Jalen August. Julianne Haronga. Saran Reid. Stephanie Kara. Tamo Te Ao McKay. Valerie White. Kāwai Raupapa, Certificate in Māori and Indigenous Art, Rāranga, Level 4. Kaiako, Carmen Thompson. Ashley Wairea. Isabella Te Whaiti. Jasmine Hales. Karen Neal. Casey Luki. Kerry Horton. Lauren Heenan. Leonie Aben. Midori Hara. Shani Te Whaiti. Sonia Paul. Te Whetu George. Toi Pai Matua, Diploma in Māori and Indigenous Art, Rāranga, Level 5. Kaiako, Carmen Thompson. Desiree Moat Rangikataua. Joanna Viljoen. Sandra Tamati. Veronica Tabutiao. Victoria Wilson. Toi Pai Matua, Diploma in Māori and Indigenous Art, Rauangi, Level 5. Kaiako, Michelle Mataira. Alex Hepiri. Ani Hepiri. Cicely Miller Hepiri. Eve Kireka. Rubina Paraha. Sheridan Ihaia Rogers. Safurat Sakazam. Taiamai Bracken. Te Wānanga Waiohiki Layson. Turokuwai Maurirere. Maungakura Toi, Bachelor of Māori and Indigenous Art Level 7. Kaiako Sandy Adsett, Tracy Keith. Bernadette Hamlin. Sydney Price. Daryl Thompson. Eruera Besson. Evangeline Archer. Kahu Hūrai. Lawrence Hale. Mahinarangi Kerehoma King. Ngā Tuere Matakātea. Pirika Taepa. Tāmati Holmes. Tori Annalee Haukamo. Wī Pōhatu. Wairarapa, Masterton, Te Ara Whānui, Business, Certificate in Money Management, Level 3, Kaiako Jeanette Hall, Alicia Wanders, Alice Henderson, Alicia Archer, Amanda Mende, Amy Coote, Anne Gordon, Anne Sotolbo, Anna Beetham, Brett Sislowski, Bronwyn Wood, Charlisa Hewson, Danielle Kyle, Darian Kissick, Dennis Weigman, Donna Innes, Eleanor Dodd, Elizabeth Toki, Elizabeth Kelly, Ethan Butcher, Gareth Van Dellen, Gregory Richardson, Jane Owers, Joanna Heher, Katrina Green, Lorna Mead, Maz Charles, Natalie Dalziel, Nina Tagle, Pauline Ireland, Poppy Nelson, Raymond Moffat, Rebecca Smith, Vanessa Smith, Vicky Gallen, Wesley Matthewson, Zelda McCutcheon. Certificate in Small Business and Project Management Level 4, Kaiako Jeanette Hall, Amanda Bryant, Amanda Thomas, Belinda White, Beverly Jack, Carol Hawkins, Carol Petit, Carolyn Greaves, Christy Walker, Christy Dell, Daniel Armstrong, Deborah Butterfield, Deborah Parakupa, Helen Tickner, Jack Newman, Jennifer Hall, Jodie Wyeth, Joshua Tate, Catherine Adamson, Leah Creven, Lisa Pallister, Limey Sock, Megan Cottle, Megan Darling, Natalie Rotman, Nicole Parkinson, Rebecca Bateman, Sarah Walterhouse, Shaya McPhee, Tania Chase, Thomas Wyeth, Victoria Payne, Yuzin Jung. Haora Health and Fitness, Certificate in Waka Level 4, Kaiako Patrick Rimene, Benjamin Walters, Christine Albert, Clifton Graham, Danielle Taurima, Esther Harding, Gay Guys, Kanisha Rewiti, Kerry Knight, Kim Oakley, Marnie Barber, Michael Walters, Piriairene Gosnell, Ria Milan, Shannara Wallace, Stephanie Gardner, Tremaine Rimene Albert. Taitoko, Livin, Toi, Māori and Indigenous Arts, Toi Maruata, Certificate in Māori and Indigenous Art, Raranga Level 3, Kaiako Melissa Shadlock Stevens, Christine Warren, Deborah Hanwell van der Maspel, Eugene Shadlock, Helen Sherry, Kim Topia, Lisa McFarlane, Mackenzie Tansley, Margaret MacDonald, Monica Andrews, Nola Fox, Rowena Bullen, Sonia Hart, Tere Bartlett, Wendy Morgan. Kāwai Raupapa, Certificate in Māori and Indigenous Art, Raranga Level 4. Kaiako Melissa Shadlock Stevens, Angela Apatu, Doreen Hitchens, Fiona Lurs, Jacqueline Bedford, Jeanette Page, Kim Huatahi, Lorena Turner, Lee Habib, Nastasia Shadlock, Nicola Crute, Paula Hori Tepa, Peta Kohika, Teresa Maria Apatu. Ōtaki, Toi, Māori and Indigenous Arts, Toi Paematua, Diploma in Māori and Indigenous Art, Mau Rākau, Level 5, Kaiako, Tipi Wehipeihana, Demi Hartley Tilley, Dion Taurua, Francis Cruikshank, Lee Rowe, Luke Enoka, Matariki Wairau, Nicholas Loader, Nikita Ryan, Rawiri Heglund, Shane Perry, Waikorihiata Horomona. Hauora Health and Fitness, Certificate in Rongoā Level 4, Kaiako Aroha Connor, Amy Portness, Cheryl Bryers, Heather Blissett, Jelani Tahiwi, Karen Te Wao, Katera Rikihana Tukerangi, Corey Tapine, Peggy Gershner, Regina Doyle, Roimata Collier Riddle, Tania Pānui. Te Reo Rangatira, Māori Language, Te Pūtaketanga o te Reo, Level 4, Kaiako, Marina Winterburn, Anne Ryan, Bernice Solomon, Cassidy Pidduck, Jerrigan Westdoos, Janice Eriha, Jordan Ujor, Nicola Craig, Paris Piddock, Rebecca Cohen, Sarah Velasquez, Cheryl Home, Fiona Hurinui, Wiremu Barriball. Porirua. Porirua, Te Arawānui Business, Certificate in Money Management Level 3, Kaiako Elizabeth Ruatoto, Chalanda McNaught, Emma Waters, Eve Kaimoana, Hannah Jeffries, Ina Siaupo, Jensen Maxwell, Janae Stanbridge, Joe Owen, Karewa Matarita Te Haumāringiringi Ngaia, Louise Messenger, Metua Rangi, Nalama Matulino, No'o Davey, Pamela Keane, Patosina Betham, Rāwiri Ānaru Te Rangimatotoru Ngaia, Sangalofa Ioane Peleti, Shane Martin, Trudy Langolango, Tyler Ratana Rawlings. Certificate in Smart Steps to Business Level 3, Kaiako Elizabeth Ruatoto. Anne Alipia, Elaine Tolova'a, Jimmy Susanto, Janae Stanbridge, Jessica White, Jonathan White, Jordan Kapua Tevita, Leslie Cotter, Margaret Lang, Sua Blackbourn, Susanna Garrett, Certificate in Small Business and Project Management Level 4, Kaiako Elizabeth Ruatoto, Agnes Whitfield, Anastasia Buxton, Dana Aiful, Ho Tauawhainga, Ian Gladding, Jean New, Kylie Rameka, Ma Sanang, Masalina Masoe, Megan Wimsett, Michelle Stanyon, Rowan Tuma, Sadia Maxwell, Stephanie McKnight, William Quirk, Wing Tai En Ngan. Certificate in Rongoā Level 4, Kaiako, Hemaima Wiremu, Keia Grace, Kay Whakauta, Mary Jane Winiata, Megan Ireland, Miriam Charette, Nalita Thompson, Lydia Markland, Roger Hainga, Sathia Bama Cannon, Sorrel Kemp, Tania Kraitihana, Teina Morehu, Tina Moyana Pōrima, Tui Baba, Valerie Parker, Diploma in Rongoā, Level 5, Kaiako, Leanne Betty. Adrian Tiopira. Alexandra Tana. Denise Coffey. Elizabeth Te Aho. Geneva Pōmana. Hannah Clark Serson. Hemaima Wiremu. James Hopt. Jan Dell Solomon. Jordan Levy. Luanne Ngātaki. Lynn Dick. Olive Keelan. Sarah Miller. Tania Panepasa. Toi, Māori and Indigenous Arts. Toi Maruata, Certificate in Māori and Indigenous Art, Rauangi Level 3. Kaiako Jack Whati Kiriwhi. Courtney Davey. Jared Wikepa. Kum So Kim. Manaia Iese. Nicole Nepia. Nina Nimarota. Rebecca Bona. Solomona Penese. Terina Munro. Kāwai Raupapa, Certificate in Māori and Indigenous Art, Rauangi, Level 4. Kaiako, Evelina Simi. Alicia Garton. Brogan Waido. Elizabeth Bathory. Whailuainga Kupa. Hayley Coe. Jessica Metuariki. Leanne Jean Betty. Leah Pikari. Lisa Roberts. Odelia Kaua. Patricia Lemafua. Shayna Kidwell Te Runa. Tracy Underwood. Whitney Simi. Te Hiringa Education. He Puāwai Certificate in Adult and Tertiary Teaching, Level 5, Kaiako, Tapahia, Heke. Connor McRae Clanahan. Danette Muolo. Ekaterina Romanova. Jack Baker. Janisha Vaughan Waipuka. Kieran Grace. Kim Savage. Marianne Walters. Michelle Dawes. Olivia Jonathan. Rex Paraku. Stacey Rodloff. Tamsin Maki Tuara. Virginia Tangatatai. Te Reo Rangatira Māori Language. Te Ara Reo Māori He Pīkā Pao Level 2. Kaiako Pohaturoa Waenga Kaiāwhina Te O Kiekie Collier. Abby Blackford. Adam Danglesh. Alana Tapine. Cherie Horton. Clark Tipene. Daniel Phillips. Gemma Kirkwood. Hine Apiri. Jenny Sim. Lucy Davenport. Marianne McKee. Mohi Chambers. Nadine Steele. Natalie Pakipaki. Ricky Harris. Serenity Wainga. Shannon Lee Fiso. Stephen Sim. Suivaia Mareikura. Te Ara Reo Māori He Pīkā Pao, Level 2. Kaiako, Hori Mike. Kaiāwhina, Te Ōkiekie Collier. Ashley Rees. Caroline Anson. Caroline Ash Rees. Claire Thornton. Daniela Schroeder. David Roach. Emma Saunders. Fiona King. Heather Barnett. Isaac Solomon. Jenna Ngo Cook. Jessica Paya. Kristen Davey. Lana Andrews. Laura Burkett. Leroy Stitchman. Matthew Boner. Nicola Johns. Nikita Edwards. Patricia Tamapeau. Robert Simon. Sharon Hilling. Stephen Langdon. Susan Bileski. Teina Tutaki. Vicky Munro. Te Ara Reo Māori He Pīkarere Level 4. Kaiako Tāniora Ryle. Kaiāwhina Deacon Fisher. Alexander Walsh. Althea Newport. Bernard Whelan. Briar Bradfield Watson. Caroline Locker. Catherine Pihema. Sherelle Wade Raika, Claire Walker, Daniel Bradford, Donna Ross, George Janik, Helen Murdoch, Holly Marshall, Iritana Iosona, Jamila Balu, Janie Walker, Joanna Tuapawa, Laura Stewart, Louise Baker, Makere Hurst, Matthew Hutchinson, Melanie Sergeant, Michael Barlow, Michelle Moram, Olive Rangi, Shane Howard, Shelley McCarthy, Sharanthi Fonseca, Summer Puhia, Susan Craney, Te Rangi Matio, Te Vita Te Vita, Vicky Maguire, Zoe Studd. Te Pūtaketanga o te Reo, Level 4, Kaiako Adam Maki Tuara, Chelsea Kiriopa, Ches Sword, Darlene Weston, Gloria Rei, Grace Martin, Kanae Suji, Kirsty Craig, Lewis England, Marianne Blackford, Michelle Walker, Nairi Pene, Petra Wheatley, Phoebe Tiatia, Raureti Reihana, Sade Kareko, Sean Anderson, Zoe Finlayson. Te Pūtaketanga o te Reo, Level 4, Kaiako Raiha Wallace, Arthur Clapp, Chelsea Torrance, Ebony Tiopira, Hannah Ozeski, Hemi Mareikura, Ioana Gordon Smith, Katie Brown, Christian Dale, Kylie Enoka, Maria Peters, Melanie Warren, Rebecca Sullivan, Susan Russ, Wī Tako Love. Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi, Level 5, Kaiako Paiheretia Āperehama, Anthony Manawa Tukituki Wanakore, Āperehama Barrett, Arihia Mitchell Hetaraka, China Barriball Finch, Claire Wild, David Bodsworth, Francisco Bornman Aquero, Frank Hippolyte, Hannah Rogers, Hannah Newport Watson, Ingrid Alve, Jane Armstrong, Joel Baxendale, Kelsey McGarley, Mātai Wetere, Mātire Kupenga Wanoa, Mina Kadri, Michelle Timms, Oliver Scott Murray, Peter Himona, Rangikihia Kelman, Stacey O'Neill, Tamakautuku Wanoa, Tamara Te Aorangi Wetere, Tony Love. Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi, Level 5, Kaiako Tariao Te Anga, Benjamin Swarry, Bridget Moffat, Catherine Sinclair, Cheyenne Hecker, Elizabeth Iona, Ella Jane Young, Fiona Mokomoko Park, John Anderson, Justine Huriwai, Lynette Kelly Turuwhenua, Megan Stearman, Paul Abraham, Susan Abraham, William Sinclair. Te Aupikitanga ki te Reo Kairangi, Level 6. Kaiako, Danny Makamaka rāua ko Ripeka Ellison. Ariana Pia, Christian Williams, Danielle Sword, David Hamill, Elena Higginson, Elk Shaffer, Frank Ngatai, Hannah Matthews, Hine Kapohanga Arangi Piwari, Marama Ellis, Matthew Page, Maureen Bate, Michaela Pearson, Owen Baxendale, Selwyn Te Pā, Shana Segrove Saville, Tavis Milner, Te Aotaki Pēwhairangi, Tina Louise Bennett, Yasmin Elofi, Diploma in Te Pīnakitanga ki te Reo Kairangi Level 7, Kaiako Helena Winiata, Aidan Crawford, Anaru Ryle, Ashley Crawford, Isaac Bashara, Manarangi Mua, Ngāpera Āperahama, Nicola Bright, Philip Evans, Rāwiri Tangaroa Kerekere Hāpu, Sarah Rees, Stephen Haami, Wharepākau Akuhata, Ratonga Pāpori, Social Services, Ngā Pou Toko Whakarara Oranga, Bachelor of Bicultural Social Work, Level 7, Kaiako, Maraea Ropata, Kendall Davis, Madeline Samuel Pesefea, Manamea Wright, Melanie McDonald, Metuatau Te Ngaru, Otilia Kauone, Pauline Meads, Pelenatete Su'a, Rebecca James, Sri Karan, Tawhaiwha Ulutupu, Tahiti Ruapounamu Akavi, Vila Nua, Whariki Turu Heretaunga, Zara Riule Smith. Te Ngira, Te Awakairangi Lower Hutt, Ako ki te kāinga, Home Based Learning, Certificate in Papa Reo Level 1, Kaitiaki, Kura Goldsmith, Renee Hawkins and Sue Hudson, Alexandra Halifax, Anita K Haddon, Sherry Seamark, Floyd Edwards, Gillian Dudfield Hendren, Imogen Foote, Jane Carpenter, Joanne Evans, Lena Akania, Madeline Jones, Madison Chamberlain, Merehana Milner, Nirmala Devi Nanasakaran, Pablo Monteverde Young, Srey Bowen Muth, Stephanie O'Brien, Susan Brown, Suzanne Robson, Vicky Tulon, Rihanna Babington, Slade Sturmey, Certificate in Personal Financial Capability Papa Whairawa Level 2, Kaitiaki, Kura Goldsmith, Renee Hawkins and Sue Hudson. Abby Burney, Alicia Brown, Jasmine King, Kayla Marino, Lavona Deli, Shona Te Maari. Certificate in Māori Business and Management, Manaora Level 3. Kaitiaki Kura Goldsmith, Renee Hawkins and Sue Hudson. Amanda Down, Anna Marie Manhire, Charles Falcon, Kushla Aston, Delwyn Angel, Fahin Ayaz, James Prier, Jared Nicole, Jordan Andrews, Casey Graham, Kayla Harrison, Kayla Marino, Keely Whitaker, Lee Ross, Lucy Booth, Martha Wairea, Mitchell Paul, Rosemary Brunt, Sarah Meikle, Stephanie Morrison. Certificate in Tikanga, He Papa Tikanga Level 3. Kaitiaki, Kura Goldsmith, Renee Hawkins and Sue Hudson. Alana Foster, Alexandria Hollyman, Alison Jessica Cole, Amelia Birch, Aminata Hamari, Anatia Royal, Angus Tepuni, Anita Elliott, Anna Williams, Annette Maringi, Bailey O'Donoghue, Barbara Marvel, Beverly Joe, Bianca Collar, Bonnie Brown, Bradley Allen, Brianna McSweeney Hart, Brett Morrison, Brianna Kingi, Bridget Gernifer, Camelia Gardner, Carlin Williams, Carrie Maniapoto, Catherine Hill, Kaylee Coughlin, Charlotte Walker, Chelsea Cormack Wright, Christy Baller, Christine Butler, Claire Thurlow, Claudia Brown, Colleen Areton, Corrie Parnell, Dane Devine, Daniela Mayer, Danielle Cunningham, David Mason, Debbie Williams, Deborah King, Duncan Lash, Elizabeth Bathory, Emma Smythe, Fiona Cashmore, Fiona Kirihi, Glenn Japheth, Glenn Hunt, Greg Finnegan, Gunnar Cohn, Hayley Ryan, Hannah Fotheringham, Hayley Elliott, Heather Reeves Timms, Heather Leslie, Hoani Te Pou, Holly Peers, Huhana Merritt, Huriana Henderson, Jacinta Rangi, James McKay, Jane Upton, Jared Rowe, Jared Cross, Jasmine Wilds, Jason Te Huia, Jean Jones, Jean Colquhoun, Jennifer Hewitt, Jodine Mosley, Joy Wilkie, Julia Christian, Karen Brightwell, Karen Saggers, Kathleen Cooper, Katrina Tandeki, Kelly Senior, Kerry Pritchard, Kevin Very, Kimberly Wake, Kirsty Braybook, Constance Frode, Christina O'Connor, Kyle Birkland, Lachlan Craig, Lance Herring, Lani Evans, Laura Gingell, Laura Brown Thomas, Lauren Woon, Letitia Ranger, Liam Finnegan, Lucy Stonnert, Mark Pettimore, Mark Field Dodgson, Matthew Fitzgerald, Matthew Lemons, Mina Kadri, Megan Willis, Melissa Marihi, Merrin Johnson, Michael McHawk, Michaela Beecham, Michelle Osborne, Michelle Campbell, Moira Smith, Monica Ferreira da Silva, Natasha King, Natasha Robb, Nathaniel Christensen, Ngāhuia Milner, Ngārue Te Rata, Ngila Bevan, Nicholas McLean Scavuso, Nicholas Kalivati, Nicholas Thom, Nina Gullivan, Pamela Cooper, Patricia Campbell, Raymond McMillan, Rebecca Barnson, Rebecca Morahan, Reese Howe, Rory Sudfeld, Rowan Steenkamp, Roxanne Heffernan, Ruby Kimmy, Ruth Pritchard, Sarah Passmore, Sarah Burrows, Sarah Scanlon, Sarah Grundy, Sasha Hutchinson, Scott Cooper, Sean Byrne, Shannon Dugnan, Sharon Bell, Sophia Chambers, Sophie Clark, Sophie Crawford, Sophie Isaacs, Stephanie Haifili, Stephanie Christensen, Stephen Lethbridge, Stephen Wakeham, Sunita Singh, Tanya Peramore, Tara Fugu, Tegan Brown, Teresa Mills, Ursula Featherston, Verity O'Connor, Vari Thursby, Victoria Collerton McKay, Warren Henderson, Wendy Skahu, Wendy Horn, Wikitoria Leslie, Zin Sun, Yin Zhu, Yvette Bartholomew, Zachary Holmes, Zachary Lindsay, Zane Mather, Zoe Larkin. Certificate in Tikanga, He Tikanga Whakaaro, Level 4. Kaitiaki, Kura Goldsmith, Renee Hawkins and Sue Hudson. Amanda Reid, Bridget Taylor, Deanne Batten, Diana Wesley Miller Tonkin. Doris Zurer, Jade Campbell, Jennifer Purvis, Maureen Ngaira, Michelle Ludlow, Oren Robb, Patrick Martin, Rachel Craig, Rebecca Jameson, Sarah Demaz, Sarah Whitaker, Sylvia Alonso, Stephanie Boniface, Susan Mitchell, Tia Bruce, Verena Scoble. Te Ara Whānui Business, Certificate in Money Management, Level 3. Kaiako, Elizabeth Ruatoto. Celia Roth, Corina Woods, Lohalia Kauone, Makareta Ripia Hāpu, Michael Siraway, Mihitarina Wā, Princess Fioke, Ramari Chase, Ruth Lima, Venasio Pelacio. Certificate in Small Business and Project Management Level 4. Kaiako Elizabeth Ruatoto. Anita Javier. Gemma Sheehan. Hayley Larson. Helen Schuster. Karina Drain. Constance Griffiths. Lane Holes. Mitchell Tuariki. Raina Redman. Sanya Adil. Toi, Māori and Indigenous Arts, Kāwai Raupapa Certificate in Māori and Indigenous Art, Mau Rākau, Level 4. Kaiako, Lendl Babington Maxwell. Avril Roberts. Christian Hughes. Gideon Maxwell. Jonathan Belzaki. Katarina McInnes. Koru Rangiaho Katipo. Mikaere Berriman Camp. Tahi Clark. Taiarehia Wharepapa. Taikaha Olsen. Te Poiākino Hohua Johnston. Toi Pai Matua, Diploma in Māori and Indigenous Art, Māori Performing Arts Level 5. Kaiako Ginny Maxwell. Antonia Fenwick. Faith Christie. Ionatana Tupolo. Iorina Tawhili. Kauwhata Kara. Leilani Kea. Mania Haitana. Mihihia Rangihika. Nikita Nichols. Tāmara Pokotia. Thomas Smith. Upokotia Ruaporo. Angitu, Māori and Indigenous Development. Te Whāinga o te Ao Tikanga Level 3. Kaiako, Rangi Pīwari. Anita Taggart. Annie Candland. Ariana Te Ngaungau Wright. Ashley Walker Robinson. Barbara Ann Tane. Daniel Clutterbuck. Elizabeth Wilson. Emmeline Taptiklis. Frederick Savage. Georgia Henderson. Glenn Horsfall. Grishmaja Bandavajan. Julie Cope. Karen Jackson. Keita Te Ngaungau. Liam Winter. Oliver Hutton. Phyllis Savage. Rebecca Beer. Roxanne Taggart. Scott Keane. Taylor Taggart. Te Reti Walker. Te Kunenga o Te Ao Tikanga Level 4. Kaiako Yadira Lamshiang. Amanda O'Hagan. Amy Hickland. Amelia Nicholson. Anne Percy. Claude Nicholson. Daniel Miller. Darren Hendricks. Elodie Green. Jayashree Ranchhood. Kelly Porton. Kura Weepu. Louise Hikuroa. Miranda Birchler. Rachel Norris. Sarah Murray. Suara Rajapol. Te Reo Rangatira, Māori Language. Te Ara Reo Māori, He Pī Ka Pao, Level 2. Kaiako Tyrone Gardner, Kaiāwhina Rihari Harris. Christian Jacobs, Helen Moate, Joanne Vernon, Justin Morgan, Karen Nike Araiti, Lucy Britland, Neville George, Ruby Colagrass, Shona Brethower, Tai Rīwai, Tong Quinn. Te Ara Reo Māori He Pī Ka Pao Level 2, Kaiako Kelly Pōtae, Kaiāwhina Tipene Rīmene, Aaron Luckman, Abigail Hewitt, Alicia Kingi, Andrew Ngovi. Angela Littlejohn, Angelika Weinheimer, Azure Tamasese, Belinda Ray, Bianca De Leon, Brenda Janes, Kane Armstrong, Damon Tent, Fiona Howitt, Francis Hamilton, Francis Allen, Georgina Fraser, Georgina Frater, Gillian Mailer, Hewa Manaj De Silva, Hilary Beadle, Jadine Karawana, Jeremy Rawiri, Johanna Noble, Kalabuth De Silva, Keanu Moran, Keegan Fisher, Kelsey Ham, Kaylee De Blucourt, Lania Whatuira, Leilani Va'a, Louise McCorn, Natasha Vole, Nicolette Tyke, Nina Jude, Paula Holt, Ruby Eru, Shan Lu, Shazia Guzzy, Simone Curran Becker, Simone Bibby, Stephen Ham, Stephen McRoy, Talasia Monu, Tania Aranga, Tania Te Wano, Timothy Kareko, Vaughan Koopu, Wendy Manson. Te Ara Reo Māori He Pīkarere Level 4, Kaiako, Leah Eruera. Kaiāwhina, Kimihia Tangiano. Alana Cooper, Amy Jansen, Amy Bowen, Annette Wardle, Bryony Carew, Caitlin Carew, Sherry Knights, Claire Southward, Colleen Epapara, Corey Bartley, Danielle Tairoa, Daphne Geisler, Ernestine Walsh, Gina Martin, Heidi Oliver, Helen Ellers, Joanna Gemmell, Karen Rogers, Lynette O'Toole, Maru Ratana, Paiwai Hina, Patrice O'Connor, Rangimārie Rāwiri, Renee Rāwiri, Sharon Rāpana, Terry Ann Dane, Thomas Bayliss, Wendy Taylor. Te Pūtaketanga o te Reo Level 4, Kaiako and Leah Olsen, Adrian Morehu, Amanda Barr, Celeste Damond, Diana Morgan, Elizabeth Campbell, Erica Webb, Herman Albert, James Braithwaite, Leon Cook, Manu Albert, Melissa Tupuivao, Meri Mess, Monique Ray, Nicola Fowler, Ruben Pivic, Ruby Meager, Taylor Turia. Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi Level 5, Kaiako Rachel Davies, Catherine Davis, Christian Mooj, Christopher Houston, Danielle King, Ian Herbert, Jacqueline Peterson, Casey Camping, Cade Wallace, Liana Pipi, Lily Ng, Lisa Kareko, Mariah Hoffman, Mark Godfrey, Natasha Morgan, Pauline Godfrey, Scott Fisher, Shara Hartley, Tamara Tubbs, Temi Kaiwai, Tara Israelson. Te Whanganui-ā-Tara, Te Ara Whānui, Business. Certificate in Money Management, Level 3. Kaiako, Mike Horlaw. Kezia Wiley, Charlotte Colgan, Charlotte Pottinger, Charmaine Matiaha, Dina Sriyandani, Whaasao Faumango, Jessica Cooper, Letitia Thompson, Leslie Simpson, Louise Johnston, Lydia Pawson, Pauline Winiata, Sarah Day, Terry Jameson, Vishwa Balram, Wendy Ascombe. Smart Steps to Business Level 3, Kaiako Mike Holo, Kezia Wiley, Charmaine Shun Lam, Whaasao Faumango, Graham Munro, Jade Mann, James Akuoi, Janaki Saha, Julie Dufour, Ngāpera May, Pamela Howard, Pauline Joe, Samantha Nix, Samantha Brothwood McKee, Tao Meng, Victoria Samuelson Savid, War War Wingzor, Xenia Waitai. Certificate in Small Business and Project Management, Level 4, Kaiako Mike Horlaw, Amy Rudkin, Albert Jugo, Alexandra Yatropoulos, Amelia Suarez, Barvik Thakulo, Caroline Lager Steed, Klaja Tenberg, Daniel Nepia Te Roimata Koko Ellison, David Leyburn, Efe Kavas, Fiona Neary, Greta Hewitt, Jamie Rameka, Jason Kinney, Javier Paredes, Lan Pham, Lucila Shunga, Mao Terrell, Martin Hind, Malagros Masidu, Paulo Vera, Sophie Groves, Tianzhen Zi Tian, Zoe Purdy. Te Reo Rangatira, Māori Language. Te Ara Reo Māori, He Pīkā Pao, Level 2. Kaiako, Pohaturoa, Waenga. Kaiāwhina, Te Ōkeakea Collier. Abigail Smith. Ariel Tracy. Daya Thompson. Dylan Ngātai. Francesca Finnegan. Gina Williamson. Gretchen Joe. Janice Murray. Kaipara Murch. Kylie Tuffrey. Laura Barnett. Marianne Blair. Paul Kelly. Ryan Meechan. Thomas LeHood. Warren Fitzgerald. Te Ara Reo Māori, He Pīkā Pao, Level 2. Kaiako, Robert Bromley. Kaiāwhina, Te Ōkeakea Collier. Alicia Simister. Andrew Phillips. Annalisa Hughes. And Mika Hendricks. Annie Broughton. Benjamin Aito. Blake Meehan. Catherine Barnett. Connie Bolan. Dana McDermid. Dion Rogers. Emma Fletcher. Emma Westbrook. Francis Heaslop. Gavin Pascoe. Haley Horn. Isabel Kelly. Jacqueline Dwayne. James Scott. Jason Muir. Jill Visser. John Ryle. Jordan Jones Williams. Kitty O'Hagan. Christina Severson. Lily Lador. Lucy Shand. Marvin Karawana. Mary Hay. Meredith Stuck. Moena Mitson. Nakia Randall. Natalia Pedrovic. Nicole Gaston. Penelope Downing. Fike Nee Lee. Richard Marks. Rosemary Naylor. Rupert Pierre Hunter. Sarah Meads. Sele Satina Fa'amoe. Sean McGuire. Simone Evans. Todd Birmingham. Trista Karawana. Zoe Williams. Te Ara Reo Māori, He Pīkā Pao, Level 2. Kaiako, Tyrone Gardner. Kaiāwhina, Rihari Harris. Aaron Miller. Anna Williams, Ata Tomovsky, Belinda Burke, Brendan Jury, Karina Tremblay, Christopher Dellabarca, Christopher Suflo, Danielle Henderson, Georgia Martin, Grant Perry, Harriet Reith, Helen Dunn, Isabella Lum, Jajit Singh, Julia Sharp, Karen Daniels, Mara Davis, Maria Rogers, Michael Turnbull, Micah Keol, Ruben Laudison, Robin Skinner, Roslyn Cameron, Sandra Ann Newstub Brown, Shauna Herminghouse, Tony Orvis. Te Ara Reo Māori, Happy Ka Pao, Level 2. Kaiako, Te Toma Toka. Kaiāwhina, Te Uarangi Rāwiri rāua ko Harata Donoghue. Alana Clark, Amber Kirk, Amelia Wheeler, Anna Brenstrom, Antonia Kipping, Bianca Villarante, Carmel McKee, Deborah Collis Tanuma, Daxa Southerton, Edwina Smith, Eleanor Clark, Elena Corban, Ella Forsyth, Emily Fatu, Emma McDonald, Francesca Ancelotti, Francis Faison, Hannah Leckie, Harriet Dacre, Hester Paul, Isabella Burtston, Jennifer Cruden, Joshua Tabor, Juliet Winrow, Catherine Elkin, Laura Rogers, Maya Boonin, Malika Cottrell, Mary Bollen, Mihi Murray, Morgan Manhere, Nadine Gray, Nicola Oi Ping Ma, Paris Bowling, Philippa Swaney, Robert Kelly, Sally Curtis, Samuel Campbell, Sarah Tuck, Sandra Bacharach, Sonia Smith, Susan Paul, Susanna Elder, Therese Fatu, Victoria Bennett, William Collin. Te Ara Reo Māori, He Pīkā Pao, Level 2. Kaiako, China, McGaskill. Kaiāwhina, Korihi Mihiata, Te Angina. Adrian Black, Alice Anderson, Amy Gilbrason, Anna Miller, Annette Chabert, Arlo Haynes, Ave Powell, Ashley Whitaker, Cullum Wilson, Cole Rumsey, Curtis Richards, David Waller, Elliot Keol, Emily Thompson, Emma Wardle, Eva Garbett, Grace Irwin, Hamuera Pere, Hannah Saul, Hannah Mills, Harriet Meets, Isabella Wilson, Jasmine Tamaiparia, Jessica Nicholson, Juliet Barker, Caden Wilson, Catherine Nordmeyer, Katie Flett, Lenore Clout, Lesbeth Vercrusen, Mary Clark, Max Christie, Michael Davis, Novlin Powell, Olive Grant, Parisha Meta Wilson, Rinaha Bridge Comma, Stephanie Thompson, Stevie Hadfield Michelson, Stuart Mills, Takerei Poro Wetere, Tess Brightonmoser, Warren Forster, Wen June Zhang, Williame Ngukake, Te Ara Reo Māori He Pīkarere Level 4, Kaiako Bronwyn Kerr, Kaiāwhina Rangi Whakapikia Heihei, Alexandria Verona Mellows, Anna Ward, Anna Renwick Lees, Bethany Miller, Bronwyn Raybold, Brooke Benton, Brooke Goody, Caleb Hume Moore, Caroline Holden, Caroline Garrett, Catherine Murray, Christopher Mulholland, Dale Corlett, Damien Rapira Davies, Dana Jin Cohen, Darren Godbeer, David Nolan, David France, Donia McCartney Coxon, Elizabeth Gibson, Emma Blake, Georgie Leach, Giselle Barr, Grant Rewi, Jasmine Sargent, Gianna Gordon, John Koss, Julia Owens, Julia Lindsay Rewi, Kate Della, Catherine Weary, Katrina Tamaira, Kenneth Allen, Keziah Joins, Lalita Iruiti Satish, Madeline Sampson, Madeline O'Connor, Manu Ward, Maria Cross, Megan Gibson, Melanie Vortier, Michael Horn, Morag MacDonald, Morgan Bailey, Ngarewarewa Carr, Nicholas Lawrence, Nikita Irueti Satish, Paquita Barr, Reuben Lloyd, Rhiannon James, Sally Crozier, Sally Beckard, Sean Redpath, Sheena Mannering Tawera, Simon Davis, Susan Ivory, Calais Rounds, Vanessa Withy, William Rawiri. Te Ara Reo Māori, He Pīkarere, Level 4. Kaiako, Elena Wheau. Kaiāwhina, Rob Bromley rāua ko Te Uarangi Rāwiri. Amelia Hampton, Anne Clowett, Ariane Davey, Brianne Stubbs, Carl Chenery, Catherine Edmondson, Celeste Leckie, Charlotte Darling, Danielle Hema, Emily Wakauta, Esther Marshall, Florence O'Connor, Florence Reynolds, Gisela De La Villa, Hugh Tennant, Isabel Blackburn, James Hutchins, Jason Rihari, Joanna Randerson, Jordan Fellow, Jocelyn Raffles, Juanita Ryan, Kaylee Carruthers, Catherine Potter, Kim Cottrell, Kimberly Anastasiadis, Kirsten Erickson, Koro Whakauta, Kristen Burns, Linda Lee, Marion Horan, Max Monique, Natalie Blue, Neelam Patel, Nora Burghardt, Rachel Chua, Regan Nathan, Robin Wilson Davey, Ronja Levers, Roy Murphy, Ryan Hammond, Sebastian Villamonte, Shane Kale, Tawhai Moss, Thomas White, Thomas Marshall, Violetti Achong, Yong Lee Chong, Zoe Glentworth. Te Pūtaketanga o Te Reo, Level 4, Kaiako Aroha Neho, Abby Bushk, Anna Galvin, Arapeti Kepa, Bridget Cassie, Catherine Bennett, Courtney Durr, Daniel Poynton, Danielle Mulholland, Etienne Wayne, Grace Smart, Harley O'Hagan, Jason McHerron, Jessica Kay, Jesse Alger, Joseph Graham, Julie Cook, Katie Chair, Kyle Grant, Lauren Holloway, Leilani Freeman, Mahina Puketapu, Michael McMillan, Owain John, Ross Carter, Ryan Bugados, Sasha Hutchinson, Seamus Mayer, Sean McDonald, Sophie Yemen, Stanley Roach, Te Ana Stephen, Ti Ha Nguyen, Veronica Stone, Yumiko Navarro, Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi Level 5, Kaiako Marianne Mareikura, Andrew Ivory, Ani Te Whaiti, Chelsea Grootfield, Claire Todd, Darcy Karaka, Janet Lucas, Janine Kerr, Jesse Porter, Carl Te Ariki, Maeve Reid, Melody Holmes, Monique Anderson, Nadine Manning, Nicholas Wells, Olivia Hyland, Patricia Saulele, Renee Clark, Simon Cunliffe, Te Rimene Workman, Waimarama Taumaunu, Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi Level 5, Kaiako Michelle Bartlett, Adam Sutton, Cassandra Barnett, Daniel Tūkiri, Elaine O'Donovan, Elizabeth Hai Kang Kim, Esther Buckholt, Graham Long, Jermaine Robin Middleton, Kate Turner, Kathleen Frickberg, Lisa Gray, Mariana Latimer, Monica Simmons, Richard Lummis, Sonia Urban, Stanley Sarkis, William Minty, Te Rōnakitanga ki te Reo Kairangi Level 5, Kaiako Sonia Bolstead, Alice Vandermeer, Anna Windsor, Brendan McKenna, Bryony Drysdale, David Jendel, Eve Favrea, Guy Newton, Hannah Betts, Helen Kerr, Jasmine Carr, Catherine Garden, Catherine Roberts, Leo Goldie Anderson, Lucy McLean, Morena Scanlon, Philippa Bennett, Te Rina Waipounamu Mays, Vicky Ormsby, Te Aupikitanga ki te Reo Kairangi Level 6, Kaiako Helena Winiata, Anna McElroy, Epiphany Forward Taua, Benjamin Nisto, Brianna Langton, Catherine Amy, Catherine Adank, Donella Ballot, Freya Dean, Joseph Roach, Catherine Gill, Leah Eruera, Natalie Jones, Nicola Trelaw, Peter Ellison, Rahira Douglas, Robert Bromley, Diploma in Te Pīnakitanga ki te Reo Kairangi, Level 7, Kaiako Pakake Winiata, Alice Patrick, Anna Tapiata, Annalise Samuels, Danielle Gardner, Edward Abraham, Evelyn Truong, Francis Montier, Grace Allen, Hana Te Kōwhai Ohia, Hannah Buchanan, Jacob Edmund, Jade Newton, Kohe Riuwhiu, Rere no Arangi Pope, Te Puritanga Ngārongo Jeffreys, Tyler Te Puawai Hill Moana. Tēnei te aro ko te aro ki a koe Tāwhirimātea ka tākina nei te aro. Ko te aro turuki ora ko te aro tāwhai ora ki ēnei tau rā ki ēnei tauira. Houa ki runga houa ki raro houa ki te tini o Parawera nui. Hohoupu te toki, haumi e hui e, tāiki e. Ko te aho ka rapa, ko te aho ka mau. Ko te aho tou i a Rangiparauri, Rangitamaku, tā Puhikura Hurutārangi. Ara mai rā Tonganui ka ea ko Paraweranui ko te tini o Apu. He hau atua, he hau tipua. He hauora nāhau tō Tāwhirimātea whano, whanake, tū mai te toki haumi e, hui e, tāiki e. Tēnei te hau ko te hau kawe atu ko te hau kawe mai. E ko ngā hau tōu i kawe i a koe e Tāne ki Tikitiki o rangi ka puta ka ora koe i te rangi haupapa. Oi ko te taura ko te tauira ka whai i tō ara. Ko te hōkai nuku ko te hōkai rangi i ō tapuwae e Tāne te wānanga a rangi. Tēnā haramai haere e te taura e te tauira. Kua whitirere te mārama kua whītiki te mārama. Tēnei te tuku ko te tuku i a koe kia puta ki te ao tūroa ki te whai ao ki te ao marama. Kia tau, ka tau. Kia ora, ka ora. Rarau mai te toki, haumi e, hui e!